decir la A, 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 A. Vamos a decir la E, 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 E. Vamos a decir la I, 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 I. Vamos a decir la O, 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 O. Vamos a decir la U, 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 U. Hola chicas, otra vez. El día de hoy tengo otra sorpresa. Parece que algo quiere salir de esta caja. ¿Qué podrá ser? Vamos a abrirla. Ya vamos a contar hasta 3 en casa. 1, 2 y 3. ¿Qué será? ¿Qué será? A ver. Yo las conozco. Sí, ¿ustedes las conocerán? ¿Quiénes serán? A ver, ustedes en su casa van a decir qué es lo que ven. A ver, ¿qué estamos viendo? Es la vocal A. A ver, todos juntos repetimos. La vocal A. Muy bien, estamos recordando. Seguro ya hemos aprendido. Ahora, aquí hay otra vocal. ¿Qué vocal será? La vocal E. A ver, todos hacemos el sonido E. Muy bien, todos abrimos nuestra boca grande. Ahora, ¿qué amiga también habrá venido? A ver. ¿Cómo se llama? Es la vocal I. Todos en las casas fuerte hacemos el sonido de la I. Muy bien. Ahora, ¿qué más nos falta? ¿Qué otra vocal? La. Muy bien. La vocal O. Vamos a hacer juntos. Todos en casa abrimos la boca y decimos O. Oh, muy bien. Ahora aquí tengo la última vocal. Es la vocal U. La vocal U. Hacemos juntos el sonido de la U. Muy bien. Ahora todos juntos, yo señalo y ustedes dicen qué vocales, a ver. Muy bien. Ahora juntos. A, E, I, O, y por último, U. Muy bien. Yo sé que ustedes ya conocen las vocales, así que estamos recordando a nuestras amigas las vocales. Vamos a practicar en casa los sonidos de las vocales, ¿sí? Y vamos a recordar este fin de semana a las vocales. Muy bien.